Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kareba maros engkasi ri olo alebbiretta. Iya Kesyandira Putri maminasa palettukekki kareba lao ri kemmaneng. Deppa maitta yae, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo purani naresmikan kereta api Mangkasar Parepare laleng Marusu Barru, iyanaritu kereta api bunge ri Sulawesi. Yae peresmiangnge ri Depok Marusu, Sulawesi Selatan, tanggala 23 uleng 3 ri esso Araba. Hadere'na yae kereta apie rirennuangngi ulle mappalancara lureng na barang, maddukung potensi pariwisata, pancaji jama-jamang na lapangan jamang baru. Lettu iyae essoe, purani ta'moto'i laleng kareta puppu 118 kilometere, tega 90 kilometere'na iyanaritu mammula pole ri stasiun Marusu lettu lao ri stasiun Barru. Purani sadia pakkeggunang sibawa liweng 10 stasiun. Yae karetae mullei 90 kilometere seddi jang, gangka'na maddette wettu pole ri Mangkasara lao ri Parepare. Iya mulana 3 jang mancaji 1,5 jammi. Yae karetae elo ripakkeggunang aruwa laong siesso. Iya Kesyandra Putri, mallau simang ri olo alebbiretta. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaki tappada salama.